Oh, bekal ke minyak kita tengkau. Saja ya tanya oi lokasi sida ni. Lokasi sida ngangkut ngelansir enggau motor. Ti belepa makai situ. Ban pul ban cangkul. Empat tu ah. Ban cangkul. Hmm. Tujuh ton. Ui.